Ini urua kami baca dan jakai orang seng kaimaka sahel jaborma belaikeno bo bigra o klai tongo nong nukong tangan po into bini ko kiri ekai bini jagar bo kiri ekai aboni bising tuino seng pipramo thani ebong especially chini oro village committee ni chairman Jutilal Jaborma bini pipangbaino tini seng bono kaisa nokang rilainani kumlai akolai nokangani bagai singor cengkha oro pipramo thani kubang machini khakaham maya ganangdo tini bin nongo tangan subo phaija burimo thani bo kubang oro buri do phaija boro tini subo phaija sini borom ganang MDC bo phayor naithang phaija tai ang junal ni hisabe tini oro phaija sini borom ganang ni mo singro te kubang ma ojama rok tongo boro tini phaija sing bono onok totangi no rinai hingkai ang junal ni hoite judi sini kun scheme nokrakaino bono subanai tai khungsa no khumaro tongo ni khanao sing tiri kai bono bo nok khungsa tangi rinai no bagai kai tongnai ang khaklayo amsaini joto maya ganang lupurok subakha hingka kakai sing kubang ma samungno no subawi mani bising teke sing bono osungsaro musangri ri mano hingka abuni bagino takurok bukurok no ang joto no sananayo tipra hastini lupurok no jara rang puisa ganang jara maya ganang jara dofani bagi wan sungnai ro boro amti hino janjani amsayo kri rok no subathun kri rok no nok kri rok no nok rithun engko jara ri kri rok no borok no subathun ri riwui amti ni bagi no omo simia sing kubang ma jaga mairum rok ri subawi tongo ekai abuni bagi no ang chini oro tini blaikeno ang hambai ma yafaro da chini engko oroni village committee ni chairman Jutilal Jaborma no tamne hingga kai o amsaini kri rok no bonai tongmani bagai ekai thinango ang o amsairo sing butike development khaimane disini bisingti sing nainai urwa kaisa para onek din dore no kesampara oro lama rok ni bo kisangko ekau cikon i choling jataung jaro omno sing nainai butike khairi mano ekai te tom sanai blaikena hambai o je village committee ni korong no jara tinor suba phainai rok no hambaiya pore an ko hambai